Toplandık sabaalän biz hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneş çıktı. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi gülceklär açık. Yaamurcuk damnêr erä, nicä gözyaşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Havalar şansora güzledi. Hesap aldınız mı, dostlar? Hiç sölämä, ayol. Şansora serinnedi dä, üşümää sansın başlêêrım. Halis sabaa karşı. Ama üzümnär ne tatlı bu yıl. Yok, annamam. Üzümnärlän hiç işim yok. Ne sän, Filçu, hiç mi esap almadın, ne soy pandalar sarkêrlar bizim arkada? Benim kafam kadar tenelär may patlêêrlar şıradan. Hiç sölämä, Pirku, bän te o üzümnerin olması hatırınnan taa da pek beenerim güz vakıdını. Eh, güz vakıdını bozêr bir büük hol yımırta. Şkolada başlêêr üürenmäk yılı. Bu belayı üzüm dä tatlılatmêêr. Kelepirciktä sade bir увлечение — smartfon. Uu, dur. Unuttum. Hem dä imäk. Kelepircik, bän annadım, neçin sän şkolaya ölä küsülüysün. Derslerdä bu yıldan ötää brakmêêrlar smartfon kullanmaa. Bekim bölelikle üürenicilär başlayaceklar işitmää üüredicileri. Dostlar, dadın bizim üzümdän. Pek tatlı. Tezdä toplanacek onnar da yapılacek şıra. Aa, bu diil benim için iş. Kaurma dadına benzämeer. Elbetki. Tezdä küüyümüz dolacek şıra kokusu, yaklaşêr baa bozumu. Şarap yapmak — bu artık bizim halkımızın kulturasının bir payı. Nicä şindi söleerlär bilgiçlär, dikili bizim genetika kodumuzda. Bizdä evdä maazada var iki büük şıra fıçısı. Ama dädum sölärdi, ani taa ileri dört dolu fıçı şıra doldurarmışlar. Ne kadar taa çok fıçı, o kadar taa çok sarfoş küü içindä. Vaf! Filço, aman da komik şeysin. Dostlar, bizdä evdä bir eski täska var. Bän onu taftacık-taftacık daattım oyunnarıma deyni. Şıra hem üzüm teması pek meraklı. Hem bän, Allim, bilerim, kim bizä bu temayı açıklayacek. Bän dä bilerim. Gittik bizä, dostlar. Selemneeriz sizi. Hem dä kolay gelä. Bana kalsa, biz yannış vakıtta burayı uuradık. Koyaceklar işä bizi. Baasa konêrım. Zaman hayır olsun, dostlarım. Neylän var nicä yardımnayım sizä? Şüpelenerim, ani bizim küçük musaafirlär nesä isteerlär sormaa sana, boba. Dädu, boba, sizä yardım şindi taa lääzımlı. Verin bizä dä kazan, soruşlar sora. Bänsä sanardım, ani baa bozumu taa gelmedi. Bendä bu arkada erkin sort büüyer. Kuşlar artık başladılar bozmaa. Neetlendik tä toplamaa, bekim bir batlak şıra çıkacek. Yardımnayın ozaman, dostlar. Sora içecez taazä şıra, suuk kaurmaylan hem gözlemelärlän. Ya bak, Kelepircik, senin gözlerin yalabımaa başladı. Bän sizä te ne söleyecäm. Motivaţiya, bu büük bir iş. Genä rusçayı kaçırdım, afedin. Vaf! Saa olun, dostlarım. Bizä görgüylän vardı bütün gün savsaklanmaa. Sizinnän çabuk başardık. Dädu, ne tatlı bu şıra, nicä bal. Bana anacıım söleer, ani taazä şıra diil lääzım içmää çok, tutmasın ürek. Dooru. Şırayı kaynadıp bankalara sıkêrlar. Da var kolayı içmää kışın da canın çektiynän. Ne sizin bu şıra? Biz mamaylan yakınnarda içtik krüşon. Ne sän, te o bir içki, franţuzskiy. Vah! Bizim bu Kelepircik türlü eniliklär dadêr. Boşuna mı smartfon elinä may yapışık, gurman. Vah! Krüşon, mrüşon içsinnär Evropalarda. Bän küçüktän baa bozumunda içärdim şıra taa geeri gelincä. Hem küçüktän bän yardımnardım büüklerä üzüm toplamaa. Bizdä evdä herzamannar şarap vardı çok. Hem türlü benizlerdä. Hem etärdi şarap eniyädän. Bizimsä komuşuda eni yıladan fıçılar kuruyêr. İçkiyi lääzım kullanmaa, ama diil o seni kullansın. Smartfonu da hep ölä. Esaba al, Kelepircik. Ne dedin, Filçu? Ha, ne işittin, ayol? Dädu, kaç bakır şıra büün çıktı? Edi, ama sabaa biraz da täskadan geçirecez. Olacek taa bir-iki kazan. Cibreleri dä kurudacam. Kışın koyunnara iidirecäm. Безотходное производство. Tüy, ne benimnän olêr, genä rusçayı kaçırdım. Bre! Vaf! Şansora lääzım hazırlayalım fıçıları. Kam iki aftadan sora bozacez baaları. Ne var onnarı hazırlamaa? Döktün bir kazan su içinä, çalpaladın da hazır. Kelepircik, sän sanêrsın, ani hepsi ölä kolay, nicä smartfona parmaannan bastırmaa. Fıçıyı ilkin lääzım çıkarmaa maazadan. Bu pek zor hem zangoçlu iş. Sora fıçı yıkanêr birkaç sıra. Hem pek önemli haşlamaa fıçıyı kaynak suylan. Eveldän dädular kaynadardılar ceviz yapraklarını, da o suylan yıkardılar fıçıları. Ceviz suyu öldürer mikropları hem paklêêr taftaları şarap taşından. Fıçıyı erinä koyduktan sora lääzım bakmaa şarapanayı, akmasın bir erdän. Yaalamaa geçirmäk maşinkanın demir elementlerini, yapmaa bir denemäk täskaya. Bundan sora geler vakıt pandalları koparmaa, ölä mi? Bundan sora yakışêr toplamaa üzümü. Dädu, kaç gündän sora şıra fıçıda olêr şarap? Eveldän kalmış bir kural, ani 40 gündän ileri fıçıya diimää olmaz. Hem şaraplar kaynarkan maazada çok bulunmaa diil lääzım. Var nicä bunalmaa. Bän gördüm smartfonda, ani Portugaliyada üzümü ayaklan çiinerlär. Bekim biz dä deneyelim. Neçin gülersiniz? Bän dooru söleerim. Taa ii biz eskicä şarap yapacez. Taa bu etmäzdi. Bizim bu Kelepircik nicä abdukat. Güläsin mi, alayasın mı? Не разберёшь. Vaf! Dostlarım, bitsin baa bozumu vakıdı, da gidecez sizinnän Komrada. Orada tezdä olacek bir meraklı yortu hem meraklı bir adet. Ne soy? Bän bilerim ne soy. O bu olsun bir büük sekret.